Yɛlimaŋli din niŋ ma nyaɣisi ma m bɔhi bɔhi shɛŋa dama ti kaabu maa nyaaŋa yɛtɔɣa pam daa bɔn yin yina ka n tabi boli nua bɔhiba. Ti daa chaŋla parliament dindali maa ka ti daa yɛn yiɣisi asibiri dali ka m boli Alhaji Tijani Yindi Naya MP n-ti yɛli o ya m bɔri ni o pahi n zuɣu ka ti chaŋ ti paagi Misa Wahabu Toliŋ MP ŋuni n-nyɛ ti Northern Region zaa ŋuni n-nyɛ ti zaaha kpɛm parliament. Ya ka o boli Haruna. Haruna n-nyɛ minority leader, di zuɣu ti zalimi ni ŋun gba mi nyɛ Northern Region bee Dagbamba maa gba mi kpɛma minority side ka ti laɣim ka ti zaa chaŋ Agbagbolo shee dama doro maa luna. To dindali maa ka ti chaŋ Alhaji Wahabu sani m mini Tijaani o sani gba ka ti daa di wuntaŋ bindirigu o office. Ti ʒila ni ka o boli Haruna m-boli o bi shɛm ka bi gbaagi o lahibali. To dindali mi, dindali maa daa nyɛla sokam zuɣu biɛli mi daa di nyɛla TV din daa yɛn yiɣisi yɛtɔɣ shɛŋa din daa niŋ. To di zuɣu hali a daa yɛn bɔhi Haruna dindali a daa buri o la vuri, dama bɛ zuɣu daa biiya pam yɛtɔɣ shɛŋa din daa niŋdi ti yiɣisibu maa. To di zuɣu ti mini o pɔha daa bi yooi taba hali ka ti ti yiɣisi. To n daa neei biɛɣu alahiri ka ŋuna Alhaji Tijani, Alhaji Wahabu Toliŋ MP, Alhaji Samaru Savelugu MP ni Alhaji Hadi Naantɔŋ MP ni man yiri man ni bi chaŋ Maka ka m pahi ka ti zaa ha chaŋ. To ti mi ni daa chaŋ ti daa yɛlimi ni ti bi kala ti constituency nim zuɣu na. Ti kamina ni doro maa ni lu ti bi tooi kana ti nya Dagbamba bɛn be Agbabulusi. To teema Kumbuŋ MP daa ka ti ni, Kariga MP daa ka ti ni, Zabzugu MP daa ka ti ni. Bɛ mi zaa nyɛla Dagbamba. Hali Tamale MP so daa ka ti ni, bɛ mi zaa nyɛla Dagbamba. Ya di zuɣu bɛ bom bɛn nyɛ Dagbamba toonnim nimaani, ka bɛ boli Dagbamba zuɣuri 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 tinsi tinsi ka bɛ zaa kana. To hali bɛ ni daa yɛn ʒini NPP office n-daa kariti li mi ka bɛ yɛli ni a ni lɛmnim gba daa ti shɛhira ni doro maa ni lu, bɛ daa zaŋla NPP office maa n-ti. Di yuli maa COVID-19 committee nima ni bi mali tumdi bi tuma. Di zuɣu nimaani ka bi niŋ hali ni John Mahama gba yi kana ni ka o gba ʒindi o meeting. Di zuɣu ti daa ʒini ni. To ti daa bi chaŋ Nukuma. Ti niriba anu maa zaɣ yino kam daa boli 40,000,000 ka di laɣisi 90,000,000. Ka ti daa zaŋ 90,000,000 maa ti ni daa di ba fiila ka ti zaŋ 90,000,000 maa n-zaŋ ya ti suɣiri tuŋ zoo ni nyɛ shɛm m-bala. To n tɛha bɛ kpamba maa ka ti daa zaŋ ti. Alhaji Tijani daa di fiila ka n gba zaa di fiila. To Alhaji Tijani fiila puuni o daa yɛli kpamba maa ni bɛ zaŋmi aadalichi ni liɣiri maa bɛ ni yɛn zaŋ li ku bukaata shɛli. Ni ti bi yɛn kamina ni ti ti wuhi ba bɛ ni yɛn zaŋ liɣiri maa niŋ shɛli, amaa bɛ ni nyɛ toonnima, dinzuɣu bɛ zaŋmi aadalichi gbubi li. Dinzuɣu ti ni ŋmaligi naagi ti ni bi lahi mi nyaaŋa yɛtɔɣ shɛŋa din niŋ. To di nyaaŋa ka yɛtɔɣ bihibihi ti kuli leei n-yirina. Liɣiri maa bi paai ti yira kana ka bi bɔhi ti ni nyɛla di zuɣu di mi zaaha di pala bi nyɛla ninvuɣ biɛri n-yɛrila Agbabulusi Dagbamba. Miisim m-paai ba, miisim mi yi paai nira doole nyɛla ni o che o lɔŋ bee ka ŋun yɛn zo o kɔŋ zo. Di zuɣu di daa lan paai ti na to sɔhi maa Naawuni niŋ ka tari ni sa yɛn yiɣisi n-sa bola shinkaafa kpalaŋ pihita. Ni bɛ zaŋ chaŋ ti ti Gushiɛɣu constituency bɛ sapula bɛ ni zooi nima ata di zuɣu kpalaŋ pihita maa zoon kam ni nyɛ di yiŋga kpalaŋ mi kam puuni lala shinkaafa kpalansi dibanu m-be di puuni di zuɣu di wuhiya ni kpalaŋ pihita maa shinkaafa kpalaŋ 150 150 to di zuɣu di sa chaŋya. Sɔhima n mi sa.